Mae lot o pobl yn hoffi'r Cymraeg aspect. Oh, really? Yeah, No maen nhw eisiau fel way. voice notes y Cymraeg. Dwi'n gweld nhw yn y gêm a bob peth. Dwi ddim wedi cyfarfod nhw. Ond dwi'n gweld pobl arall. Maen nhw'n dod efo ffrind fel Will Ferrell. Yeah. Dwi ddim yn bwmpi fewn i nhw beth. Avoid Ryan. Snog Paul Mullin. You're killing Ryan Reynolds. That's what you're saying. Oh my gosh, Ma' this is ti 'di really dweud hwnna, hard. we have to Right, go with okay, that. sorry Ryan. Sa'n gobeithio mae ddim yn gweld hwn. Croeso i podlediad Pwy Sy'n Galw gyda fi, Lloyd, y podlediad lle ni'n rhoi dilemmas a cwestiynau i westeion arbennig. Heddiw mae da ni westau arbennig iawn dyn ni, Alaw Haf, sef glamour model a chrëwr cynnwys. Alaw, sut wyt ti? Iawn, diolch, sut wyt ti? Gys ti eisiau dda lawr heddiw ma? Ie, da ni yn y de heddiw, rhywbeth gwahanol, so na'n really hapus. Sut mae, fi'n gofyn hyn, nes i gofyn hyn i Jack, boi gwesta arall o Gogledd Cymru. Sut mae Gogledd Cymru yn cymharu i Wrexham, ie, fe? Ie, o'r Wrexham dwi. Wrexham, sut mae hwnna'n cymharu i Caerdydd i ti? Mae'r Cymraeg bach yn wahanol, so dwi bach yn slow weithiau efo'r Cymraeg. Ie. Cos dyn mae'n weird bod ni yn yr un gwlad a mae Cymraeg ni mor wahanol. Mae fe'n wyll gyda, o'n i'n siarad i ffrindiau fi, just like, y Saesneg yn y ardaloedd fi hefyd, like, chi'n fel mynd hanner awr lawr y hewl, a mae'n swnio'n gwbl gwahanol, ond gyda'r Cymraeg fyd. Ydy, oes gwahaniaeth mawr rhwng Cymraeg ti fel ochrau Wrexham i fatha ochrau Cynarfon ar y ochrau? Oes, mae'n a lot, ie. A wedyn obviously, fel lle dwi'n byw hefyd, does am gymaint o pobl yn siarad Cymraeg hefyd. So mae'n quite bryn bod pobl yn siarad Cymraeg. So mae bach o flex hefyd. Yn y gogledd pan ti'n gallu siarad o, so ie. Ti wedi bod ar Hansh o blaen wrth gwrs, ond os oes unrhyw gwylwyr sydd ddim wedi gweld ti o blaen, ti eisiau rhoi fatha summary o beth ti'n neud? Okay, so dwi'n meddwl erbyn rwan mae pobl yn gwybod bod fi'n neud OnlyFans. So dyna beth dwi'n neud fel swydd. Dwi hefyd yn neud pethau like, cyfryngau cymdeithasol, like Instagram a stuff hefyd. Ond OnlyFans ydi the main job. Modeli hefyd? Dwi'n neud bach hefyd ar yr ochr, ond ddim gymaint o'n i arfer neud. O'n i arfer neud fel pasiant a harddwch o stuff hefyd, ond ddim gymaint ddim mwy. Nowadays, mae fatha, mae lot mwy o menywod yn neud OnlyFans. Pryd dechrau ysdi, oedd yn spel yn o, ie? Ie, so dwi'n meddwl, dwi'n bach o OG dwi'n meddwl. Oedd o'n, ta 4 mlynedd yn ôl rwan, so oedd pan oedd o fel dal yn fel, mae dal yn taboo, ond oedd o'n andros yn newydd, so oedd neb yn gwybod be oedd o. Obviously, pawb yn gwybod rwan be ydi o. So 4 years rwan. Just cyn Covid oedd e, lockdown? So o'n i'n lwcus, o'n i'n neud o cyn hwnna anyway, cos dyna pryd nath pawb dechrau neud o yn lockdown. Ond nath o fynd bach yn mental yn lockdown, oedd o'n ridiculous. As in, o cael fel, o pobl yn fel tansgrifio? Oedd yr arian, oedd o'n really da. Pawb adra yn bod, doedd, so o'n just like, dwi'n fe'n yn neud, subscribe i OnlyFans ma fel. Pam nes ti ddechrau beth oedd yn ysgogi hwnna? Literally, just ar gyfer yr arian, which is so bad to say, dwi'n gwybod. Ond, o'n i'n neud fel y modelau stuff anyway, a o'n i just yn rhoi y lluniau ar Instagram, a oedd y cwpl o dilynwyr fi wedi deud fel, pam ti'n mynd just rhoi nhw ar OnlyFans, a charge am nhw. A mi just yn like, oh my gosh, I'm not doing that, dwi'n mynd hwnna, like, OnlyFans, oh my gosh. A wedyn i si edrych mewn i fel mwy a mwy, gweld ti gallu postio rhywbeth arno fo. Hynny fel fitness content, lifestyle content, rhywbeth. So o'n i fel, go on then, I cheer gweld os mae rhywun yn subscribio. A wedyn oedd pobl yn, so o'n i like, oh my gosh, pobl actually yn talu fo, so ti'n dweud bod e'n gwael bod ti'n neud am arian. Fi ddim yn meddwl bod hwnna'n gwael, like, do you know what I mean? Well, why else would you do it? A bit like, why else? Sut oedd e, pam nes ti ddechrau, oedd e'n fel rhywbeth o ti'n gweld, oedd e'n mynd yn ddaw o'r cychwyn neu o ti angen adeiladu, sut oedd e'n gweithio? So fel y mis cyntaf dwi'n meddwl nes i mod neud like $300 arno fo, so obviously... A ti gyd mewn dollars, dollars, really confusing. Ond so $300, so ni like, alright, okay, os dwi eisiau neud hwn... O, cos o'n i efo 2 job hefyd on top of it, so oedd o ddim fel nes i just quitio job fi a stuff. A o'n i'n mynd i gael neud redundant o 1 job. So o'n i'n gwybod o'n i efo like, arian dal yn dod i fewn in like couple more months. So o'n i'n just gwybod, I need to build it basically. Sut ti'n teimlo am that? O ti'n falch bod ti wedi neud e? Like, mae'n bod yn llwyddiannus? Mae wedi, dwi'n bod yn lwcus, cos mae rhai pobl yn dechrau fa, a wedyn maen nhw ddim yn llwyddiannus, a wedyn mae bach fel, mae'n quite risky, cos once it's out there, it's out there. So os mae ddim yn gweithio fel, be ti'n neud wedyn fel job o stuff. So dwi'n lwcus fan'na. Weithiau dwi'n cael wobble, cos weithiau dwi'n meddwl fel, oh my god. Really? Be os oedd o'n cael lawr? What would I do? So dwi'n meddwl mwy rwan, like, dwi yn dechrau adeiladu backups, rhag ofyn bod hwnna, cos
beth dwi'n cael, like, cancel neu mae'n neb ddim eisiau subscribio ddim mwy beth dwi'n neud. Ie, na, mae hwnna'n wir. Mae unrhyw un yn gallu cael cancel. Literally, so... So mae pobl yn gallu anfon negeseuon i ti a request o specific content. Oes unrhyw beth fatha random neu weird ti di cael? Dwi'n cael all sorts. So mae lot o pobl yn hoffi'r Cymraeg aspect. Oh really? Yeah, No way. Mae nhw eisiau fel voice notes yn Cymraeg. Wow. Mae pobl yn gofyn am like, videos o just siarad Cymraeg. Seriously? Yeah. Bad, fi dwi'n talu ti just i siarad Cymraeg. Yeah, dwi'n gwybod. Fi'n gallu neud hwnna. Os ti'n gwylio DM ni. Yeah, dyna ni. Mae'n mental, cos dwi'n cael stuff fel to like try the stuff hefyd, so just like Well, that's like standard, isn't it? Yeah, ond dwi'n Cymraeg sy'n recently. Mae pobl hefyd fel, dwi'n meddwl beth nes i gael randomly, oedd bottom ball, like belly button thing. Eisiau llunio fo. Yeah. Mae hwnna'n... Yeah, whatever. Like, pam ti'n gweld y stuff hwnna, wyt ti'n fel, sut ti'n teimlo? Wyt ti'n meddwl mae'n weird neu wyt ti'n fel, oh na, mae'n gwaith fi'n gwybod, like, it's not that deep, like, sut ti'n teimlo? Dwi'n meddwl, I just like take it over the pinch of salt, so dwi'n meddwl bod o'n funny, fel stuff fel yna, like, siarad Cymraeg on a video fe fynnag. Ond os oedd yn rhywbeth fel, dwi'n trio meddwl fel, os mae hwn yn cael ei leakio, mae'r internet forever, like, ydw i eisiau fo, so dwi just yn trio meddwl fel yna, ond fel arfer dwi'n just meddwl fel, like, lluniau traed fi a stuff, I just find it funny, so... Easy money, that. Yeah, yn union. Fel, oes unrhyw trolling ar-lein, so... Falle ddim ar OnlyFans neu ar Instagram neu unrhyw. Dwi'n fe, ar OnlyFans dwi ddim, fel, Instagram and stuff, I'm absolutely... Twitter a TikTok sy'n absolutely ruthless. Yeah. But i'n cael DM dros y weekend, a dda fel, you are too short and you're too fat. And he literally like, okay, the fat aspect, dwi gallu sortio allan, ond too short. Like, can't even do anything about that. Fi'n cael hwnna Yeah, so just fel, thanks, I can't even change it. So yeah. Dwi'n i arfer efo fo. Fi'n teimlo gyda fel, os ti'n neud unrhyw beth ar-lein, mae wastad mynd i bod yn, like, no matter what it is, mae pobl mynd i trolo chi. Ie, yn union. Mae'n annoying cos mae pobl yn deud fel, os ti'n mynd i roi dy hun allan, like, allan yna, ti angen disgwyl fo, but then it's like, you shouldn't have to chwaith fel, though your pobl just ddim trolio, and it would be just... Wyt ti'n cael unrhyw beth fel, in person fel, yn amlwg, mae pobl o gwmpas ti lle ti'n byw fel, yn probably nabod bod ti'n neud erbyn hyn. Wyt ti'n cael unrhyw awkward interactions neu unrhyw interactions o good, positive neu negative? Ie, dwi'n cael bach o bob dim fel, lle dwi'n mynd allan lle dwi'n byw, so mae'n fach iawn. Yeah. So, dwi'n cael mixed reactions, so weithio mae pobl fel, oh, you the one that does OnlyFans, and ti'n just like, yeah. Like, erbyn rwan, I'm just like, yeah, I'm what. Ond dwi'n cael lot o positive reactions gan genod, usually, sy'n quite nice. Yeah, Because o'n i'n mynd disgwyl hwnna. So maen nhw fel, I wish I could do it. Yeah. A they're just like, yeah, go on, do it, I'll try it, whatever. Yeah. Well, if that's what you want to do. You're over it now, mae'n fel normal i ti fel. Fi'n meddwl, like, i merched, menywod, falle, the initial, like, neud e. Yeah. Oedd yna'n rhywbeth o ti'n fel, dos I ddim. O'n i, oedd o'n, like, pam nes i ddechrau neud o, oedd o'n môr fel, pobl, like, oh, what's OnlyFans? Neu fel, oh my god, you do OnlyFans. A dwi'n cofio oedd un hogan ma fel, di disgrifio fi fel, oh yeah, that's Alaw. She does OnlyFans, but she's a nice girl. A ti like, yeah, as if... Oh my gosh, well, yeah, fel fi'n evil person neu rhywbeth. O'n i wedi gorau justify efo. Mae grad y ti yn gyfraith, ie? Oedd ti erioed yn meddwl bod hwnna'n rhywbeth o ti'n mynd i ddilyn? Na. Oedd yn fach fel, mae mam a dad fi just o hyd i dweud fel, ti an yn oros yn ysgol, cos o'n i'n mwyn beth eisiau neud, a dwi'n meddwl bod, fel, ella rwan, mae'n mwy o opsiynau, ond fel pam ni'n ysgol, oedd fel, ti an yn mynd i chweched, ti an yn mynd i uni, neu ti'n mynd cael job. So oedd o literally fel, dewis pa uni ti eisiau mynd i, dewis rhywbeth ti'n hoffi, and you're doing it. So o'n i randomly, like, o'n i'n mynd i Lerpwl, cos mae ddim yn rhy bell adra. Yeah. A wedyn o'n i, like, oh, o'n i kind of hoffi'r gyfraith. A wedyn o'n i, as soon as I started doing it, I'm like, oh my god, this is hard. Why didn't pick something else? Nes i joio y profiad o prifysgol? Do, oedd o'n dda. Dwi'n meddwl nes i ddysgu fel, well, nes i obviously dysgu lot am bywyd a stuff, a byw ben dy hun, a bod yn independent a bod peth, ond oedd o'n bach fel, yeah, dwi'n mo. Ond dwi falch dwi hefo fo i syrthio nôl ar, a mae kind of fel, mae fel a very expensive, fel secret party trick, pan pobl fel, oh, you do OnlyFans, like, I actually have a law degree. Yeah. So mae fel, man, I've got expensive. something up my sleeve fel. Yeah. Fi eisiau rhoi dilemma i ti nawr, os o felly. Okay. A falle mae'n ei digwydd. Ond be bys ti'n neud os oedd fatha cariad un o ffrindiau ti yn fel subscribe o neu
rhywun ti'n nabod yn dda yn subscribe. Ti'n cael rhywbeth fel hynna o blaen? Dwi'n cael pobl o blaen fel couples yn subscribio, a wedyn nhw fel, like, oh, I seen you today, a stuff. Dwi'n cael stuff fel yna. Dwi'n creepy i ti? Weithiau, cos fel, dwi'n cael messages weithiau fel, I saw you, nid rhywun message fi fel, I saw you in Tesco today. It's just like, oh my god, doing my weekly shop, like, stop it. Like, cringe, ond, na, dwi'n mo beth sy'n ei wneud. Os oedd more close to home yna, dwi'n mo, os awkward. Wyt ti'n meddwl mae lot o pobl o ardal lleol ti yn subscribed? Yeah. Yeah. Cos mae fel pan dwi'n edrych fel un o'r socials fi, stuff fel, like, y demographics fi gyd, mae fel Wrexham always comes up on top, so just fel, oh yeah, fel oedd rwy'n fel dynod o blaen, mae'n ffynnu pan mae pobl dweud fel, oh, are you? A wedyn maen nhw ddim eisiau dweud the girl o'r OnlyFans, because then I know bod nhw wedi subscribio. So fel, oh, like, do you go to the Wrexham matches? And so, yeah, fel, yeah, we'll say that's where you know me from, kind of thing. So am Wrexham, ti'n byw yn Wrexham, yeah? Dwi'n byw with Griggs, yeah, mae ddim rhy bell Wrexham. So, ond ti'n fan mawr o'r tîm pêl-droed? Ynddo. Sut ti'n teimlo am y 2 blwyddyn diwetha? Mae'n fawr crazy. Mental. Yeah. So, o'n i bach yn bandwagon fan, cos o'n i yn mynd i Gema Cymru a dad fel, o'n i pan oedd Cymru stopio chwarae, o'n i'n bod, so o'n i'n dweud dad fi, like, oh, beth ti'n wedi gwneud in between? A dad fel, dos lawr o lôn a dos i Willie Wrexham. So, o'n i literally dechrau just at the same time, so proper bandwagon. Nice. I'm not even going to try and say on email in the dark days o bynnag. Ond na, man mor dda. Beth mae fe fel i bod lawr yna? Fi wedi bod i Wrexham i gweithio fel mis yn ôl. O'n i'n mynd i'r, beth yw'r pub arall? Turf. Y Turf, wrth gwrs, sorry. A oedd yn ar fel mid-week, felly oedd neb fyna. Yeah. Ond bys ni'n cael, fi wedi gweld fideos ar social media o fel beth mae fel pan mae fel match day. Oh yeah. Like, beth mae fe fel i bod actually yna. Hectic. Mae'n disgusting mynd yna, because it's just so many people in one room. Yeah. So, yeah. Mae fe'n bach, yfe? Yeah, ond mae mor dda, a mae pawb fel, dwi'n meddwl mae pawb ar gymaint o high ar y funud, cos o Wrexham hefyd. Yeah. Mae'n atmosphere really nice i fod fewn, cos mae pawb mor positive, pawb mor hapus. O'n i'n deud fel ar ôl Covid o bob peth, pawb like, so doom gloom bob man. Ond oedd ti'n mynd allan Wrexham, a ti just like on another level of just hapus. So ydy'r pêl-droed wedi fel cael effaith ar y dre i gyd? Oh my god, dwi'n meddwl bod wedi cael effaith ar Gogledd Cymru. Really? Yeah, cos t'od fel, no one cares about North Wales. So what goes on there? Ddim byd, really. Nawr mae Wrexham, t'od fel, mae siopa fel Marks and Spencers, mae nhw'n masif ar y funud, fel ogor masif siop. T'od, mae lot mwy o pobl yn dod fel, mae'r twristiaeth o stwff i Gogledd Cymru. Cos mae pobl yn message o fi fel, oh, dwi'n dod i Wrexham, ond lle arall dwi fi fynd hefyd. So wedyn... So maen nhw'n dod just i Wrexham, fel y prif peth. Dyna ni. Dwi'n dweud hefyd bod iaith Cymraeg hefyd masif. Maen nhw wedi'n really fel... maen nhw wedi'n gwneud gymaint... Dim just o gwybod Wrexham, fel Gogledd Cymru, wedyn rhoi Cymru ar map y byd efo'r documentary a'r iaith Gymraeg hefyd. Dwi'n meddwl... Ella mae pobl ddim yn hoffi Wrexham fel clwb, ond... Fi'n meddwl mae lot o bobl yn genfigennus o Wrexham. Oherwydd... Chymod fel, pwy oedden nhw, tymor diwetha, oedden nhw fel, oedd e'n not... Oedd e'n fel agos ar y top i fe, un o'n nhw'n mynd lan. A wedyn oedd yn amlwg Wrexham, o'n i'n gweld like, abuse o fel y fans i gyd arall yn just fuming. Ond fi'n gallu deall be maen nhw'n dod o. Yn union, mae o'n. Cys dwi'n cael hwnna, cys dwi'n na i postio fel stuff, fel content Wrexham hefyd. Dwi'n cael gan clwbs arall. Like, mor brutal. Mae fel football banter mewn another level, Ti'n meddwl ti'n gallu neud, ti'n meddwl ti'n gallu fel incorporate o Wrexham mewn i content chi a wedyn cael fel y fans i gyd? Dwi'n weithiau, dwi'n eisiau pusho fo gormod, cos mae pobl yn barod yn deud fel, so like, you only jumped on the bandwagon, dwi'n like, okay, I want to offend more people, ond na, dwi'n trio weithiau. Yn amlwg, mae Ryan a Rob wedi gwneud llwyth i clwb Wrexham. Ti wedi gweld nhw o gwmpas? Ti wedi siarad i nhw? Reit, so dwi'n meddwl fydd un o'r pobl na. Dwi'n gweld nhw yn y gêm a bob peth. Dwi ddim wedi cyfarfod nhw. Ond dwi'n gweld pobl arall jyst yn gweld nhw yn y turf. Neu fel, maen nhw'n dod efo ffrind fel Will Ferrell. Dwi ddim yn bwmpi fewn i nhw beth. So mae fel bob tro dwi'n mynd i gêm, neith mam fi textio fi fel, o ti wedi cyfarfod nhw eto, ti wedi cael llun am nhw? Dwi'n fel,
Na, I'm trying. Be maen nhw fel gyda'r fans hefyd? Dyn nhw'n dda gyda'r fans? Ma nhw yn. Dwi'n meddwl bod nhw'n... Ma nhw efo lot o fel... Ma nhw efo patience, dwi'n meddwl. Cos os hwnna'n fi, so mae'n nerves i gymaint o pobl i lluniau fi a stuff. Ond ma nhw i weld tod really hapus, really nice. Ma nhw i weld really approachable hefyd. Yeah. Hopefully I'll soon see. Pam dwi'n cael llun. Yeah, eventually. Dwi'n gwybod nesa. Eventually. Oes ti'n cwestiwn mawr i ti nawr te? Okay. Bydd well ti Chester yn ennill y Champions League, neu Wrexham yn cael ei relegatio a byth yn dod nôl i League 2. Oh my gosh. So Chester, rivals, yeah? Yeah. Chester ennill Champions League, neu Wrexham cael relegated a byth yn dod nôl i League 2. Right, so dwi'n gwybod cynt pan nes i ddeud am os ni'n cael fy cancelo. Yeah. This is going to be a question. Oh my god, dwi'n gwybod. Pa mor dyfrifol yw rivalry Chester-Wrexham? Awful. Yeah? Really drwg. Man brutal fel. Ma nhw'n reit agos i'w gilydd, ie, y llefydd? Ie, mae yna bach o, dwi'n meddwl yn Covid hefyd o'na bach o dilemma am, dwi'n meddwl, lleoliad Stadium Caer hefyd. Dwi'n gwybod os oedd o. Dwi'n gwybod, right, so fact check me and whatever, ond dwi'n gwybod os mae'r ffin Cymru. So oedd o fel dan lockdown rules, Cedar Flint a stuff. Okay, yeah. So it went even worse then. A dwi'n meddwl, dwi'n gwybod. I don't know. Cos swn i ddim eisiau'r exam yn mynd lawr chwaith. Ie, fi'n gwybod, ond pa mor... Fi'n meddwl mor rhaid i fe bod yn Chester ennill y Champions League, fi'n meddwl. Fi ddim eisiau geiriau yn ceg ti. Just one time, never again. Chester. So ti eisiau Chester ennill y Champions League, dweud geiriau na lawr y lens. No, never, my god. Na, cos mae pobl just yn clipio hwnna yn zoom i fan o gwyn am fi fel. Oh my god, yeah, okay, nawn ni ddeud Chester ennill. Only once. Dim ond unwaith. And it's for the greater good. It's for the greater good, fi'n cytuno. Okay. Felly, ti'n dod o Wrexham yn amlwg. Beth yw hwnna fel o ran lle, fel nightlife, sut fath o pobl sy'n na, pa clwb sy'n na? Ma'n dda, cos na i fynd ar gyfer y pêl-droed, so fel arfer da ni'n mynd i turf gynta. Dwi'n clasu gael, dwi'n yfad dark fruits. Nice. So, yeah. Pints, yeah. Yeah, dyna ni. Well na cans. Yeah, yn union. So, da ni fynd i fanna, gweld Wayne, a pobl arall fel Tommy Caws a pobl yn mynd yna. So, gael cael bach o context. Tommy Caws, mae pawb yn affod o, like, o pêl-droed, mae fel journalist, fel football journalist. Okay. So, maen nhw'n mynd i... Wait, yeah, literally. Dyna next guest chi, Tommy Caws. Yeah. Yeah, bobl fel yna mynd yna. Wedyn awn ni fynd i dre, mae llefydd fel Fatbo, sy'n neud, mae'n neith nhw'n neud fel pie and a burger deal cyn gym. Ydyn nhw'n neud bwyd fel trwy'r wythnos, ia? Fi'n meddwl fi wedi bod fyna. Oes clubs yn dre, ddo? Hedd nes i cerdded trwy? Oes. Okay. Right, so mae'na, fel ceit da, cos so fel llefydd fel Magaluf, I'm going to compare it to, lle mae'n just fel un strip, mae fel yna Wrexham, so ti'n dechrau ar y top, a wedyn ti'n mynd lawr yr all ma, a wedyn ti'n cyrraedd atig ar y pen. Yeah. So ti'n literally just yn rolio un pob i'r llall. A o'n i o hyd i meddwl gormod i fynd i atig, so o'n i o hyd yn stopio yn y parish. A wedyn, like, ta mis yn ôl, nes i gallu neud o'i atig. Be, as in o ti'n mynd i one by one, a ti byth wedi gallu cyrraedd, yr un ola, hefyd o ti wedi meddwl gormod. Ond ti wedi neud e, sut oedd e? Amazing. Yeah? Great. Just life achievement fan'na, o'n i like, finally dwi'n neud o'i atig. Heb bod yn biased, ti'n meddwl mae'n actually'n da? Mae'n, cos dwi'n meddwl, ti'n gallu mynd i'r exam, dwi'n mynd mewn trainers, leggings and a football top. Yeah. So, no one cares. Yeah. Ond os o'n i'n mynd, dwi wedi clywed fel pam dwi wedi bod i pêl-droed yn Gaerdydd, bod rhai bars bach yn weird, os ti'n gwisgo fel football tops, cos mae'n rhaid ti'n mynd i hooligan or whatever. Now exam, they don't care. Really don't care. Ydy'n peth da? Yeah, cos ti'n mynd mewn trainers. Dwi'n gorau gwneud heels na'n byd, so yeah. So, bys ti ddim yn dweud bod e'n os ti eisiau classy night out med ddim, os ti eisiau bach o hwyl da'r boys? Dwi'n meddwl, yeah, but just, a laugh, I recommend. Os ti eisiau classy, then na, dwi'n meddwl. Cwestiwn olaf ni te, snog, marry, kill iawn. Okay. Paul Mullin, Phil Parkinson, neu Ryan Reynolds? Oh my gosh. Big question. Fi'n mynd, na i ateb ar ôl. Go on. Fi'n meddwl i fi angen priodi like Ryan Reynolds, like, yeah. Fi'n teimlo fel bod fe'n dod across fel laugh, like, a fel good bloke, a lot o praise. That's it. Straight, yeah, I knew it was too passionate on that. Oh, I don't know. Because Phil Parkinson as well. Pwy yw yna? Fod i rheol o Wrexham. Oh, okay. Parky, yeah, mae o'n na. Pa mor hyn yw e? Fe'n gweld llun yna. Yeah, go on. I'm going to say 50s. 50s? Yeah.
Beth am Paul Mullen hefyd, obviously, fi wedi clywed amdano fe fel hero striker. Ie, mae o. Pa mor, ydy, bys ti'n dweud fe yw'r un mwyaf poblogaidd? Definitely, yeah, mae pawb yn obsessed o fo. Phil Parkinson. Bit, oh mate, he's got to go, surely. That's got to... But he's... Ond ti'n meddwl personoliaeth fe, yeah? The love for Exham hefyd. Yeah. Dwi'n hoffi sut mae fel arfer yn snog, marry, avoid. It's like snog, marry, kill. So it's like... Okay. Brutal. Snog, marry, avoid. Okay. Oh, dwi'n gwybod. Right. Okay, na i fynd efo ti, priodi Ryan Reynolds. Good life. Good life yna. O, dwi'n gwybod. Ond beth bydd yn digwydd, pwy sy'n mwy o golled i'r tîm? And that's what I'm thinking. Paul neu Phil, like. Paul, so maybe if I stay away from Paul Mullen. Yeah. So beth yw e? What's your three? Marry, Ryan. I don't know if I'm going to snog. Oh my gosh. No, okay, na I prodi Phil. Yeah. Priodi Phil? Yeah. Dim Ryan ta? Na. Priodi Phil, okay. A wedyn... Oh na, cos wedyn os da ni'n colli Ryan, da ni'n colli'r dollars. Ti'n colli'r pres. Okay, so avoid Ryan. O'n i ddim yn gwybod bydd hyn such like big dilemma. This is... I've got a mel am Wrexham yma. Avoid Ryan. Snog Paul Mullen. You're killing Ryan Reynolds, is what you're saying. Oh my gosh, this is really hard. Right, okay, sorry Ryan. Ti'n gobeithio mae ddim yn gweld hyn. Yeah, please. Neu beth cael llun. Diolch yn fawr am ymuno fi Alaw, a diolch i chi gyd am rando. Cofiwch i dansgrifio lle bynnag chi'n gwylio neu gwrando i'ch podlediadau. Ond ie, tan y tro nesaf. Ta-ra!